Pini neli nanglitum aphan labangso video along nangkethan ponji pu abangke, non la Diwali apor ahut government ahin pen sitame free certificate ron ponbom. Lasi kopi a-certificate ma, kosonsi ke-apply nangji ma lapen laso a-certificate ale kopisi kelong ma labangke nanglitum klardak alam labangso video alongsi chini pon ikpo. Lapen aphrangsi kardom kadokave aphanta, lapen nelimen lake Avinash Teron, lapen non nanglitum kelangbom labangke Karbi Tech 2.0 YouTube channel. Labangso channel along jongsi komane abangphu abangphi nangkahumri mi do pulote nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet sitame nanglitum bell arjan theklong, dak nanglitum ber pon ikdet non. Lalo pulote mo non pini neli ajat ason le mate ajat abirta le labangso YouTube channel along upload pulote nanglitum kachini daprang mate kelong daprang aphanlo. Lasi pini abangke neli labangso certificate aputhaksi nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Tangte paderdepin pen lang ponlonang mate chethan ponlo. Aphrangsi nanglitum ke-apply aphan labangso website mate labangso portal along vang iknangpo. Laso a-link abangke neli labangso video description along sitame neli pi ikdetlo, lapen nanglitum sitame halabangso link pen dam ik pen nanglitum ajat a-browser pen sitame open iknon mate ingpu iknon. Ingpu iklo pulote lason arjan nangcheklang ikpon nanglitum athengno ta. Lapen lapu athak nanglitum dak doi pon ikbomnon lapen nanglitum long ikpo. Diwali is a festival of joy, light and the, lason dak ketok do, nanglitum dak thek pon nangpo. Lapen aphrangsi nanglitum labangso certificate aphan apply pulote nanglitum dak Google account add nangpo lapen nanglitum amen. Lapen submit nangpo lapen aphrang process ma neli nangpeklang ikpo nanglitum aphan. Tangte paderdepin pen dak men abang fill up ponlonang. Nanglitum athengno masi neli fill up pon ikpo. Lapen neli dak fill up iklo email ID lapen ili methang amen sitame neli dak pen fill up pon iklo lapen nanglitum la ber theklong submit, labangso adim si nanglitum ber iknangpo. Dak ber ikdet pen asap sing hong ikcheno nanglitum. Lapen submit ikdet pen nanglitum athengno sitame labangson ketok do, nanglitum eco friendly and green Diwali. Your response has been recorded. Lapen submit other response lason ta do, labang nanglitum la submit other response adim ber pon thu iknangpo. Labangso adim. Dak berdet pen aphi nanglitum athengno nangcheklang thupo puthot. Lapen puthot nanglitum anut kaprek aphan jongsi ako dak pen apply pithulang pulote nanglitum apply nangpo lapen labangso certificate konat pensi download nangji ma labangke neli nangpeklang pon ikpo. Lasi nanglitum labangso YouTube channel along jongsi nangkahumri mi lang pulote nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet sitame bell arjan do, dak nanglitum ber pon ikdet non. Lalo pulote neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum kelong daprang aphanlo mate kachini daprang aphanlo. Tangte dak paderdepin pen chethan ponlonang, kosonsi ka-download nangji ma labangso certificate lapen konat pensi download nangji ma neli non nangpeklang pon ikpo nanglitum aphan. Lapen labangso certificate abang kopi asai aphansi akam aphansi kenangji ma lapen konatsi use me ma labangke neli certificate nangpeklang ikdet pen nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Tangte paderdepin pen certificate download nangji a-process abang le chethan ponlonang. Ka-download-ji aphan nanglitum email kachipidun email ID along pen nanglitum Gmail apps abang open iknangpo mate labangso app ingpu iknangpo, nanglitum Gmail alongsi labangso certificate abang nangpile ikpo. Nanglitum dak thek ponlongpo apor lapen ko-an apor si dak certificate abang nangkele ma lapen certificate abang dak dolo PDF file si nang-send ikpo nanglitum aphan email alongsi. Lapen nanglitum labangso certificate abang open iknon. Lapen dak nanglitum thek ponlong labangso Gmail abang nangkele abangke labang nanglitum dak thek ponlongpo, The Digital Adda nanglitum theklong .com, nanglitum dak pen thek ponlong ikpo. Lapen Dear Karbi Tech 2.0, Karbi Tech 2.0, thanks for purchasing eco-friendly and green Diwali pledge. Nanglitum dak pen thek ponlongpo. Lapen certificate abang nanglitum la aber si dak do ikpo, nanglitum dak PDF file pen dak download iknangpo, neli paderdepin pen download po lapen certificate abang nangpeklang pon ikpo. Lapen download tang ik-etlo, dak nanglitum dak screen along thek ponlong ikpo, nanglitum dak thek ponlong ik Certificate of Commitment, The Digital Adda nanglitum dak pen thek ponlong ikpo. La Karbi Tech neli YouTube channel amen si neli dak bidun iklo, Karbi Tech 2.0 YouTube channel. Lapen dak specially nanglitum dak thekpon-i, reference number ta do-i lapen signatures tame dak verify. Labangso certificate labangke non la Diwali ahut ning cheparong ning bohong pensi mane isi place kedengpon a certificate lo labangke. Labangke government a job do lapen kaprek kaprek avoreng avarsai along abangke use nolo labangso certificate, labangso certificate labangke isi alon aphan chotlo. Lasi ning anghang abangphu abangphi atum nanglitum apply ikra labangso certificate nanglitum print out ikdet ra lason hem along isi alon aphan bi ik melo labangso certificate abangke. Lasi labangso certificate neli puthule thotpo labangke government ahin do, voreng avarsai lapen kaprek kaprek asai along abangke use no labangso certificate ke. Labangso certificate lake place aphan mate isi la non Diwali ahut, Diwali apor ahut kachere lahai hui kenangsot la isi place certificate lo labang. Lasi ning anghang abangphu abangphi atum nanglitum sitame apply ik tame labangso certificate aphan lapen labangso certificate alon do-o nanglitum la screen along thekpon longpo. Lason thakthak lo, neli ta labangso certificate abang ning dok-olo, athema dak logo abang ke dak Diwali apotsi dolo lapen athema dak signature ta verify lapen reference number ta do dak nanglitum dak thekpon long ikji. Lahelo, la neli mata labangso certificate print out ikdetpo, neli methang mata neli bi ikkokpo laso certificate abang jo laphan chotlo. Lasi ning anghang abangphu abangphi atum nanglitum ta try ik tame lapen labangso certificate chepalong aphan nanglitum ta apply ik tame. Isi det det hini kethom sitame nanglitum apply ik me, kaprek kaprek amen pen sitame nanglitum apply ik me jo lahelo. Lasi pini a video along abang la-an chotlo, la thihek pen la Diwali apor ahut neli labang upload asonte me, selam asonte me mene pusi neli selam iklo, labangke la-an important ave labangso certificate de. Lasi la-an chotlo, lapen ako puthot kaprek a video mate kaprek abirta along chetongthu nang tangte pini a video along abang la-an chotlo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.